Hallelujah. Praise God. Once again, kaupay han presensya han Ginoo. Amen. Amen ba? Kaupay han presence ni Lord, sobra ka kadako nga privilege, ano, nga nakilala gud naton an Ginoo. Okay, so han mga bag-o pa la yana nga anhi, you are first time or second time, or han aton mga nagkikita, we're so blessed nga adi kamo yana, and we hope nga pagpadayon kita ngada kan Lord. Amen. So, ayaw na naton pagpaihaa. Have you ever questioned, mga bugto, "Where's God when it hurts? Where's God when I need Him most?" May mga situations talaga kasi ha aton life, ano, that it seems God was absent. Have you walked through life where you wonder, why would God allow such suffering in your life, such pain, discouragement, losses? Kay ano la gin-a-allow ito ni Lord ha aton kinabuhi? You know what? There's no doubt that some challenges, some problems are results of our wrong decisions. But for every believer, we need to accept po, bugto. We need to accept the reality that in life, we need to go through hardships. We need to experience pain. And though sometimes, we interpret those sufferings as the absence of God. We interpret our challenges that maybe God is hiding. Maybe God is ignoring my prayers. But as believers, we need to understand that trials are essentials for our growth. Di ba last Sunday, kaupay an topic ni Ate Rica? It's all about growth. And you know what? That is the concern of God. He is more concerned of our growth more than our comfort. And for our growth, bugto, trials, challenges of different kinds, they were all important. Importante, may-ada hiya part ha aton kinabuhi. If you will read your Bible, every individual that God used mightily, they went through different hardships sa ira kinabuhi. Moses, before God used him, we know what happened to him. He had to flee from his family. He has to hide in the wilderness, and there na-encounter niya hi Lord. Hin-o pa? Hi Prophet Elijah. There were people seeking after his death. Queen Esther has to risk her life. And many other Bible character nga before they were used by God mightily, gin-allow anay ni Lord an mga challenges sa ira kinabuhi. Even the disciples and Jesus Christ himself, he was beaten and he was crucified because that was part of God's purpose for him. Kailangan naton ini pag-usapan. You know why? Ha aton life, gud kamatay naton, may-ada permi challenges, may-ada permi problema. And waray ha aton magiging masters nga habang nagtitikaiha ka ngada kan Lord, magiging dati ka. Kasi problems comes in different forms. Di ba? And sometimes, yana, naabot ini nga problema, ready kita, but there were times nga an problema naabot, diri kita ready emotionally and spiritually. So that is why we need to learn paano ba kita mag-comprehend. That's why damo an mga Christians, they failed to recognize or to comprehend what God was trying to accomplish through those challenges that He allows. Diri naton ginko-comprehend an ano talaga an gusto ni Lord nga himuon. Kaya I believe may mga Kristiyano nga diri nakakagpadayon ha kinabuhi diri tungod han problema. Kasi an problem, it helps us nga magpadayon ngada kan Lord. Nakakapagparig-on niya an aton pagtuo. That's why tonight, bugto, I want you to take into the next level of our faith by seeing what God was trying or what God is trying to accomplish through han aton mga pinagdadaanan. Kasi maybe you're confused. Why, Lord? Kay ano sugad hini? I was praying and I was expecting, I was declaring my faith nga, Lord, sugad hini. But All my expectations failed. Kay ano daw la? Di ba? And with all the sources of informations, bisan ka diin na social media, sometimes nakaka-confuse. Lord, nayakan, it's okay to take rest. Pero nayakan liwat, ayaw ig-allow nga mag-rest ka hin maiha. Nakaka-confuse usahay. Di ba? That is why, bugto, we need to have a real source of truth. Sumiring ka ngani truth, original, ungod. Okay? So, may-ada ungod nga source han truth. Mga bugto, yana ha gab-i, kitaon naton, what are the blessings nga aada kaupod han aton mga ginaagihan. Amen? Kitaon naton an other meaning han blessing nga word ha aton kinabuhi. Do you want that? Gusto ito niyo? I don't know if what you're going through, ano, I don't know kung ano imo struggle yana. And maybe you're one of a person nga mayakan ka, "Lord, hain an answer san akon prayers? Lord, hain an blessing nga akon ginsi-seek? Kay ano nga amo ini nimo gin-allow ha akon life?" But you know what? Diri ka maaram that sometimes God answers our prayers through difficult circumstance. That's why our theme for tonight, it's entitled Seeing God Through Pain and Suffering. Maaram na kamo, ano? And that is to be found in the book of Job, chapter 42, verses 1 to 6. So, halipot la ini hiya. Okay, so if you have your Bible with you, let us read the passage, and we will be reading from the New Living Translation. Okay? So, kung nadi na kamo, basahon po naton. Then Job replied to the Lord, "I know that you can do anything and no one can stop you. You ask, 'Who is this that questions my wisdom with such ignorance?' It is I, and I was talking about things I knew nothing about, things far too wonderful for me. You said, 'Listen, and I will speak. I have some questions for you, and you must answer them. I had only heard about you before, but now I have seen you with my own eyes. I take back everything I said, and I sit in dust and ashes to show my repentance." Okay, so, this passage, bugto, the writer of this passage was Job. And Job, he was known to be a man of complete integrity. A man of complete integrity, a faithful servant of God, and a man of patience, even after he went through major changes in his life in just one day. Major losses sa iya kinabuhi in just one day. It includes his children, his servants, and all his wealth. And after that, what happened next? He was struck by a terrible illness. Terrible illness. And the thought of his suffering was, it was bitter beyond words. Makuri talaga. Imagine, in just one day, you lost everything you own. Di ba? I know some of us here already experienced how it is to lose some loved ones in our lives. Di ba? And it is so painful. Dani ngani, ayam la. It took 5 months to grieve. How much more if it is your loved one or your friend or your mother, your father, or those people that is closest to your heart. Bugto, masakit talaga. So the thought of his suffering was bitter beyond words. Masakit ura-ura niya pinagdaanan. Imagine, he lost everything with no one. No one to encourage him and even comfort him. Even his wife became his persecutor. Naging persecutor niya an iya wife, and his friends naging accuser niya. Di ba? Yana, di la kita ma-chat han aton sangkay, di la kita makumusta. Grabe na an aton mga pag-uba-uba. Pero hi Job, an mga people, those people that he expected to be there for him, his wife and his friends, his closest friends, hira pa an nag-accuse sa ira, hira pa an naging persecutor niya. And by the way, the meaning of the word, of the name Job is persecuted. So, amo iton meaning han word nga persecuted hiya. Now, with all of that, humanly speaking, we can say that Job had all the reason to give up. Job has all the reason to question God, "Lord, kay ano? Is this all that I got after I have lived a righteous life?" Pwede ito ni question ni Job kasi he was known for that, a man of complete integrity, a faithful servant of God, and a man of patience. Pwede niya i-question hi Lord, "Lord, amo ba ini an akon nakukuha after I have followed you, after I have obeyed your word?" Di ba sometimes we're like that? Feeling naton, "Lord, I don't deserve this because I am praying. I don't deserve this kind of challenge because I am serving you. Is this the price of following you, God?" Di ba? And honestly, usa ako ito nga nag-question, but diri ha akon, akon usa nga sangkay. Na-question ko adto hi Lord. But Job didn't do that. Waray niya magyakan nga, "Lord, amo ba ini an akon nakuha after I have lived a righteous life?" Waray ito nig-question ni Job kan Lord. Instead, he learned to accept that, di ba nayakan niya, "I came naked in this world, and so I will live naked." Didto niya na-realize nga, God has all the right to take away everything nga may-ada hiya. After all, gin-anak hiya nga waray dara, so therefore, mamamatay liwat hiya nga waray dadad-on. Di ba? And ikaduha niya nga na-realize, Job realized that both sufferings and blessings comes from the hands of a good God and will accomplish what purposes God has for that. Di ba? Kauupay han mga realization ni Job. And we will really admire hito nga wisdom niya. Di ba? An ira conversation with his wife, "Shall we only accept good things from God and nothing, anything bad?" Ka-amazing, ano? Kauupay. But bugto, that's not all that we should know about Job. There's a twist. Kun amo la ito nim pagkakilala kan Job, di mo maintindihan an book of Job. Ngan kay ano, umabot han point na nga nagkamay-ada hira hin argument or nagkamay-ada hira hin batunay han iya mga sangkay. Because there was a twist in his story that makes Job's life more interesting. Bugto, don't you know that Job had complaints against God? May gin-complain hiya kan Lord. Basahon naton, ano? Job 23, verses 2 to 4. Basahon naton. Ano niya ginyakan? "My complaint today is still a bitter one, and I try hard not to groan aloud. If only I knew where to find God, I would go to his court. I would lay out my case and present my arguments." May-ada ngay-an complaint hi Job against kan Lord. Ano daw la iton hiya? Bugto, first nga complaint ni Job against kan God is, para ha iya, "God is hiding from me." Di ba? "My complaint today is still a bitter one, and I try hard not to groan aloud. If I only knew where to find God." Bugto, para kan Job, he feel like God was hiding from him. Kay ano, at the time that he was suffering an iya illness, he lost everything. An iya mga sangkay, they were trying to insist that his suffering result hiya han kan Job sins against kan Lord. And for Job, para ha iya, waray hiya ginhimo nga sala that causes God to struck him with those illness, with those sufferings nga may-ada hiya. Para ha iya, diri adto hiya an reason. And he was asking God, "Lord, look at me right now. It akon mga sangkay, they were accusing me, and I want you to defend me. But it seems like you're hiding. Where are you, God? If I only knew, if I only knew where to find God, I would go to where? To His court." To His court, gusto niya i-defend na an iya kalugaringon. Gusto na niya i-question kan Lord, "Lord, what are your charges against me that you have to allow this suffering to me?" Gin-question niya hi Lord. And ikaduha, "God is terrifying me." Ha ito gihapon nga chapter, bugto, ha Job chapter 23. Iya ginyakan niya nga, "Lord, you are so powerful. But it seems like you are using your power to take advantage ha akon nga weak la, ha akon nga tawo la. You are terrifying me." God was using His power to take advantage han akon weakness, han akon pagiging tawo. God is able to accomplish what He wanted to do in my life, even to allow this sickness in me. Lord, ginte-terrify mo ako hit imo power. And lastly, an iya complaint kan Lord is, "God is confusing me." Ginko-confuse mo ako, Lord. Ha chapter 24 han book of Job, he was asking God, "Lord, why does God doesn't punish the wicked? And why does the righteous suffer?" Naka-confuse. Even David questioned that. Nayakan ni David, "Lord, kay ano an mga wicked nagpro-prosper?" Ha Psalm 73, di ba? Do you remember? Gin-question ni David, why God allowed the wicked to prosper? And kan Job, "Why, Lord? Kay ano an mga wicked diri mo ginpa-punish? And why does the righteous suffer?" Confused hiya. Confused hiya kon ano ba talaga an ways ni Lord. And with this, ano, bugto, the way Job interpret an iya circumstance, he feel like God was unfair. He feel like God never granted him justice. He feel like, "Lord, parang unfair an imo ginagawa ha akon life." Parang diri na hiya tama. And he wanted to know what are the charges God has against him. Kay ano gin-allow ito niya nga suffering ha iya life. Imagine, I don't know, bugto, if you've been in that situation nga ha imo thought, nagque-question ka, "Lord, why? Lord, kay ano ha iba, you are so good. You blessed them. You answered their prayers. Why unfair ha akon life?" For Job, he was so sure that his words were true. Para ha iya, an iya wisdom ungod, an the way he interpret han iya circumstance, an ways ni Lord para ha iya tama. And that's the result, ano, bugto. Kapag we have the knowledge of God, nangunguna kita usahay pag-intindi han ginhihimo ni Lord. Nangunguna danay kita pag-interpret han ginhihimo ni Lord without humbling ourselves. Without asking God nga, "Lord," instead of asking God, "Why?" we ought to ask, "What are you trying to teach me?" Di ba? Damo an question ni Job dida kan Lord. An ginhayaan la niya ni Lord. That's the good thing about the Lord, ano. Hinahayaan kita niya nga mag-question ha iya. Gusto ni Lord an mga honest nga tawo. Even the prophet Hosea, prophet Habakkuk, they question God. Damo nira question kan Lord. That's okay. That's okay. Ay, gin-intindi ni Lord. Now, adi bugto, after Job questioned God's ways, ginbaton hiya ni Lord. And you know what? Amazing how God answered Job. Kasi ha chapter 38 and ha chapter 41, nayakan po ngada, "Then the Lord answered Job out of," again, out of the storm. Out of the storm, bugto. Sugad ngay-an ito hi Lord, ano, iya ginbaton hi Job out of the storm. Now, God's first question put an end han confusion ni Job. Waray ni Lord igbaton an iya mga question. Instead, nagpakiana liwat hi Lord. Ngan amo ini an pakiana ni Lord ha iya. Why do you confuse the issue? Why do you talk without knowing what you're talking about? Pull yourself together, Job. Up on your feet. Stand tall. I have some questions for you, and I want some straight answers. Ginbaton ka na didi. Nakikipag-argue kasi hiya kan Lord. Kadi aatubangon ko ikaw. Pero waray hiya batonan ni Lord through han iya gusto mabatian. An bat-on ni Lord ha iya is question gihapon. Why do you confuse the issue? Why do you talk without knowing what you're talking about? Ano an karuyag sidngon ni Lord ngada, bugto? Actually, waray ni Lord ig-question an integrity ni Job, an iya sincerity. Makikita man naton the way he answer, the way he talk about God, sincere talaga iya. May-ada talaga iya integrity. Pero an gin-question ni Lord ha iya is Job's ability to explain the ways of God. An ways ni Lord. Di ba nayakan niya, "Lord, are you hiding from me? Lord, are you terrifying me? Lord, are you confusing me?" Gini-question kasi ni Job an ways ni Lord ha kalibutan. Lord, kay ano an wicked nagpo-prosper? Lord, kay ano an mga wicked diri mo ginpa-punish? Lord, kay ano an mga righteous nagsa-suffer? Amo ito gin-question ni Lord ha iya. And the second thing that God questioned Job is, an iya words, bugto, ungod but lack of humility. Kay ano? Imagine, nayakan niya, "Lord, ano an akon sala? Ano an akon sala? What have I done against you?" Kulang in humility. And that's why, gin-challenge hiya ni Lord. Gin-challenge hiya ni Lord, "Sige, Job, if you know everything, if you have knowledge about everything, I want to challenge your knowledge." Ano an ginyakan ni Lord ha iya? "Do you know how I created the foundations of the earth?" Gin-question hiya ni Lord, "Paaram ka ba kon paano ko ginhimo an foundations of the earth? An law han universe, the sequence of the seasons. Do you know, Job, how I tame strongest animals?" Ito nga tanan, gin-question ito ni Lord ha iya. And God's wisdom silenced Job. Didto na na-realize that, "Hala, Lord, akala ko what I have is dako na hiya ura-ura. What I have is, grabe na ini nga knowledge nga may-ada ako." Pero the moment that God started to question him about the creation, about the universe, about han ways ni Lord, dida hi Job naka-realize nga kasiring niya, maaram hiya han ways ni Lord. Kasiring niya, maaram hiya han will ni Lord. Kasiring niya, enough na an iya knowledge, an iya understanding about God. Pero diri pa ngay-an. Bugto, knowledge of our ignorance is the first step toward true wisdom. What book of Matthew says sa Matthew chapter 5? "Blessed are those who are poor in spirit." Bugto, diri nag-grow an wisdom han tawo nga feeling niya maaram na hiya ngatanan. Feeling niya, diri na niya kailangan mamati han preaching. Feeling niya, diri na niya kailangan magbasa han Bible. Feeling niya, diri na niya kailangan hin advice. Amo iton danger han usa nga Kristiyano, lalo na pag marami ka nang alam. Kasi, waray na, diri na kita nag-a-accept han mga teaching sa aton. But, an gintutdo ni Lord ha aton, it doesn't matter kung if you are 10 years, 5 years, 6 years nga Christian, an gusto ni Lord ha aton is magkamay-ada kita hin poor in spirit. So, siring ngani poor in spirit, ito nga kasingkasing nga always mo na-realize that you need God. You need God every day. Bisan gaano na kaiha na kita nga dida kan Lord, God wants us to have that kind of heart who always realizes how much we need Him. Kaya lang, it kaaway ito dida is an aton knowledge, an aton achievements, an aton mga success, an aton mga na-acquire didi ha kalibutan. Amo ito nakakaulang. And for you young people, it is good, hano, mga students, mga young professionals, nga ha aton early stage, i-cultivate na naton an kasingkasing nga always naton i-realize nga we always need God. We always need His counsel, His advice. We always need that. Kasi from the moment that we set ourselves nga we knew everything, that's the time that we will fall. That's the time that we will stop growing. Good for those, ano, nga mga aanhi ha church, nga na-amaze ako han mga ate naton, hira Ate Ann, kay hira an living example nga from the moment nga nag-start hira nganhi, ngada yana, aada ha ira an heart nga willing to know God, willing to learn more about God. And I hope, ano, an aton mga ate, aton mga kuya, they will be a good example to us. Hadto, first year and second year mo kan Lord, nagti-take note ka pa. Next year, waray na ginti-take note. Ah, ito nga passage, familiar. May journal ako ito. Di ba? Ah, kadamo ko na ito kabati. Oh, ini nga preaching. Aray, ano ko ito, gin-journal ko na ito kalima. Di ko na kailangan mamati. Di ba? Bugto, diri kasi an nagma-matter ngada kon maaram ka na ito, an pakiana da, gin-apply na ba ito naton? Di ba? Na-apply na ba naton ha aton life? Di ba? Yana nga panahon nga damo it aton information nga nababatian, maybe it words nga an mga preachings, an mga messages nga nabatian naton kan Lord, adi na la ha gilid. La, adi na la, didiguti na la niya space. Kaya makuri na hiya makag-work ha aton. Now, amo ito nangyari kan Job. He realized nga the moment nga gin-expose ni Lord an iya self, iya, na-realize niya nga, "Lord, hala, waray ngay-an ako kaaram-aram. Waray ngay-an ako kaaram-aram." And this chapter was Job's response to God. This is the last chapter of this book nga amo ini an response ni Job kan Lord. Basahon naton, ano? Ha verse 2 ngada ha 4. "I know that you can do anything and no one can stop you. You ask, 'Who is this that questions my wisdom with such ignorance?' It is I, and I was talking about things I knew nothing about, things far too wonderful for me. You said, 'Listen, and I will speak. I have some questions for you, and you must answer them.'" And this leads to our first point tonight, bugto. In your suffering, there is a new revelation of God. Can we say that? There is what? A new revelation of God. Bugto, you know what? It is possible. It is possible to be full of Bible knowledge and lack revelation of the Bible itself. Bugto, possible hiya ura-ura that we have so much knowledge about God, but lack of revelation. Now, the question is, is there any difference between knowledge and wisdom? Knowledge and revelation. May pagkakaiba ba? May-ada ba? May-ada. And the best example nga aton makikita ngadi, bugto, are the teachers of religious law. The teachers of religious law. Hira, familiar ura-ura. So, ano ini nga mga teachers of religious law? They have so much knowledge about that scripture. Damo an ira aram. Diri mo hira mauuwat nga, "Uy, ini nga verse, sugad hiton." They have all the knowledge they need. But they don't have a revelation of God. Ano an aton makikita nga waray revelation of God ha ira kinabuhi? Waray transformation an ira life. Bugto, dida mo makikit-an nga an word na imo na-receive, revelation niya ha imo, it is when God opens the understanding of your mind. Nga nag-transfer hiya ngadto ha imo heart. Ngan tungod hito nga imo na-receive nga revelation, nagbag-o ka. Amen? Amen ba? Do you understand that? Amen? So, revelation of God hiya ha imo when God opens your mind about the truth of the word. And it causes you to be changed. That's the revelation. And diri kita maaram, ano, bugto, bangin ini nga mga teachers of religious law nag-exist la gihap ngada yana. The scribes and the priests. Hira an mga tawo who claim to know God, but there were no changes in their lives. That is why it is important, bugto, nga diri la naton dapat kilalaon. Diri la dapat naton, ay, kailangan ko ini memorize. Kailangan ko ini hiya. Bisan pa kita damo an aton journal, if there is no transformation ha aton life, waray la gihapon ito hiya. You know what? Ha 1 Corinthians, I think it was chapter 8, verses 1 to 3. Nayakan didto, knowledge will make us proud. An knowledge talaga nakaka-proud hiya. Pag damo na an aton na-acquire nga knowledge, it will make us proud. And an negative side pa, kapag knowledge la an may-ada kita about han Word of God, there's a tendency nga nagiging complacent kita. What do I mean with that? For example, may wali nga sugad hini, or may-ada ka ginabasa nga devotional nga sugad hini, you will not give interest to that. Kasi para imo, ay, familiar na ito hiya. Makakadamo ko na ito basaha. Ay, maaram na ako ini. Naging complacent na kita. Used, kapag sobra na kita ka-used han aton nababaroan, waray na revelation. Waray na transformation. Naging complacent na kita. Ah, okay na. Okay na ako ito, maaram na ako iton. And the worst is, diri kita na-grow spiritually. Na-grow an aton knowledge, pero spiritually, waray growth. Ta kay nayakan ni Ate Rica, dapat an pag-grow intentional. Di ba? Intentional. Kailangan nahihimuon kita. So, bugto, with this, we need to understand, bugto, nga diri la kita maging kontento nga magkamay-ada ako knowledge about God. Diri kita makontento nga magkamay-ada kita nga mga memory verse. Because again, God isn't after kun what we know about the Word. God wants to see growth in our spiritual life. Gusto niyo ba kita in spiritual, ano? Spiritual growth. Amo ito an purpose ni Lord. Now, what are the signs nga nagiging complacent na an aton heart? Nga nagiging stagnant na kita? An sign, bugto, kapag waray na appeal an Word of God. Agi, magbabasa ta akon Bible. Di ba may pagkakaiba? Tikang han first love mo hi Lord. Ngan yana, an imo Bible, puno naman niya hin kuan, puno na hiyan bagis. Agi, maaram na ako hito. Diri na ako hito magbabasa. Ay, memorize ko na. Sam kuan. Matthew kuan. Maaram ako hito. Didi. Sometimes, diri na kita, waray na appeal an Word of God, or waray na kita gana han mga spiritual things. Nagiging callous it aton heart. Nagiging callous na an aton heart. We lost our appetite ha pag-attend han cell group, an aton journal. Ay, ano an topic yana aton cell group? Anak, kuan, about hiya han love of God. Ay, familiar. Familiar. Ya, sunod na la ako ma-attend ha, an higher level na han kuan, aton topic. Di ba? Pero ginbutang talaga ha amon kasingkasing. Nga na-amaze ako han akon mga kabatch, akon mga classmates. Always gud adto ginkukuan ni Pastor ha amon nga kailangan it aton kasingkasing. Always willing gud kita mag-learn. Always willing mamati. Hadto, pagkakadi mo ha church, adi di ako unahan kay waray na samok. Kailangan ako gud an una makabati han preaching. Kailangan ako gud an maka-receive han word. Yana, didi na la ako han luyo kay. Di ba? Hadto pirmi adi ha unahan, yana, pirmi na adto ha luyo. So, okay la unta kon dida la ila paggawas, ha? Dida gud la. Yakan ron adto ha luyo, ayaw kamo paggawas, ha? Oh, ayaw paggawas, ig-lock ngadto. Tas may, an mga adto ha luyo, kamo, siring naman kamo, sunod kami na mat-ada ha unhan. Oh, di ba? Amo ito, bugto, ano? Actually, diri naton mayakan nga I'm not like that. Kita, pwede kita maka-experience hini. Kita, bisan ako, I admit that there was a point in akon life nga, ay, familiar. Ah, okay. Ako, ano ko ito? Ay, kaya ko ito ig-journal. Kaya ko ito ig-search. Kaya ko ito adman. I was confident nga, okay, kaya ko ito niya. An nangyayari, diri na kita namamati ha iba. "I have my own decisions. I know God can lead me. God can speak to me." Di ba? "I don't need my cell leader. I will only read my Bible." Oh, diri ko na kailangan mag-cell group. May Bible ako, mag-journal ako. Di ba? So, bugto, God doesn't want that kind of heart. Ngan thank God kasi may ginagawa hi Lord. Can you do that? Iyakan daw naton, may ginagawa hi Lord. Yes, may gagawin hi Lord. For those hearts who are callous, stagnant, and complacent, han mga kasingkasing nga waray na growth, waray na nangyayari, waray na multiplication an cell group, waray na discipleship an cell group, may gagawin hi Lord. Gusto mo ba yon? Amen. Kasi di ba, kung nakikit-an mo, kung an word ni Lord, it will bear fruit kapag namati kita maupay, may fruit ito hiya. May bunga ito niya. But kay ano, kadadamo na preaching aton namatian, waray multiplication. Waray nagiging disciple. Where's the fruit? Kaya praise God, dahil may gagawin ang Diyos. Amen? Gusto mo ba ito, bugto? Amen. Ano an himo ni Lord? God has to awaken our spirit. Ano ni Lord? God has to awaken our spirit and stir up our hearts. And so He sends us storms. Storms of life, like how He spoke to Job. You know what? Out of the pain and suffering, God appeared in the storm. And this is not just the certain part han scripture nga hi Lord nag-spoke ha iya servant out of the storm. May-ada pa iba. Ngan amazing ura-ura. Kay ano ba hi Lord nagsugad hiton? Kailangan kasi ni Lord ig-send an storm ha aton life para ig-awaken an aton mga sleeping spirit. Kasi nagiging routine na la hiya. Wednesday, makasimba ako. Thursday, may cell group ako. Saturday, may Bible study na liwat ako. Routine na la hiya. And every time we hear the word of God, "Amen. Praise God." Di ba? Kaya ako ginkukulba ako, "Lord, baga waray na ako nasi-share-an. Ano nangyayari han word of God ha akon heart? Baga waray na ako gindidinalaw-dalaw nga mga lost nga souls. Ano na nangyayari ha akon life? Lord, bangin nawawara na ako ha akon purpose. Bangin nagtitrinabaho na la ako, Lord. Pukawa ako utro." Gusto mo ba pukawon ka ni Lord? Iyakan daw imo sapit, "Pukawa daw ako." Ayan, kay nangangaturog na kita. Kailangan naton pukawon, bugto. Amen ba? Kailangan. Hin-o an gusto nga di pukawon ka ni Lord? Bugto, expect storms that God will send in your life. Ano an igse-send ni Lord? Storms. Storms an ig-send ni Lord. Kay ano? And then God appeared through the storm. Kay ano through the storm? Out of the whirlwind. Out of the storm hiya nag-appear. Kay ano? Because, adi bugto. Because the answer to Job's problems was not an explanation about God, but a revelation of God. Kaya bugto, the first point nga may-ada kita, in your suffering, there is a revelation of God. You know what? Ha akon Christian life, may-ada ako, sige man ak mag-journal, pero kapag may-ada ka ngani pinagdadaanan, an imo journal, kakaiba. Na-agree kamo? Di ba? Kakaiba an imo journal. Kasi may-ada what? May-ada revelation ni Lord. May-ada revelation ni Lord. We don't need an explanation about God, but a revelation of God. Revelation of God. Revelation ni Lord. Ano an issue ni Job? Why does the righteous suffer? And God didn't answer that question. Ano an ginhimo ni Lord? He revealed Himself to Job. Kasi ha aton pain, di man naton kailangan talaga an answer. Kailangan naton hi Lord. Kailangan naton an revelation of God. Do you understand? Do you understand? You have to understand that. Amen? The revelation of God. Ngan ano an duha nga revelation nga naintindihan ni Job with these particular verses? Balikon na naton para makita naton. "I know that you can do anything and no one can stop you." The first revelation nga na-realize ni Job is, "God, you are powerful and your ways are just. You ask, 'Who is this that question my wisdom with such ignorance?' It is I, and I was talking about things I knew nothing about." Revelation kan Lord, diri na la hiya knowledge. The moment nga na-encounter niya hi Lord, nagkamay-ada revelation. An ikaduha nga realization or revelation, na-realize niya, "It is I, and I was talking about things I knew nothing about, things far too wonderful for me." Dida na-realize bugto nga ignorant ngani hiya. Waray ngani nababaroan. Adi bugto, I want to tell you something. And I don't know if this will surprise us. Damo bugto it aton sins nga di naton nare-realize. Damo it aton mistake nga diri naton naiintindihan. Damo an aton nako-commit nga mali nga diri naton na-realize nga mali ito hiya. Unless we understand the holiness and righteousness of God. Kaya it is important, bugto, that we keep knowing and encountering God. Kay pag diri naton nare-realize an aton mga sins, waray repentance. Kapag waray na repentance, waray transformation. Bugto, when God's holiness and righteousness is revealed, God's people are convicted with their sins. Kay sometimes, aton understanding it sin, waray man ako mangawat, waray man ako magbuwa, waray man ako mag-cheat, waray ako sala. But when you are being exposed to the holiness and righteousness of God, you know what? You will realize nga may-ada ka mga sin, nga gudti-gudti nga sin. Even the way you look. Dida mo la ito mare-realize kapag nare-reveal an ano? An holiness and righteousness ni Lord. Diri ma-realize ni Job nga ignorant ngay-an hiya kun waray niya ka-acknowledge nga hi Lord, "Lord, you are powerful. You can do everything. You are just." Waray ito niya ka-realize kasi all those times, han pagbinaton niya han iya mga friends para iya, "I knew everything. I can answer all your accusations against me." Di ba? That is why, bugto, it is important nga may-ada kita quiet time with the Lord, allowing ourselves to be exposed in the presence of God. Kasi in His presence, ano, karadamo nangyayari, don't you know, pwede nga damo it mangyari. Damo it nangyayari ha presence ni Lord. Kapag nagdi-dwell kita ha presence ni Lord, diri ito ginre-require kita, gin-o-oblige kita. It's because, bugto, maaram kami, maaram kita nga we as a leader, waray kita kaya bag-ohon na tawo. That's why ginpu-push naton hira closer ngada kan Lord, because only God can change them. Amen ba? Ungod ba? Gusto mo ba mabago? Amen? Bugto, we need nga magbabad ha presensya ni Lord. Diri la po an key para mag-grow kita, ngan mag-change kita, is to acquire knowledge of God. Usa nga important nga way, bugto, para mag-grow kita dida kan Lord is mag-grow kita han aton understanding nga kailangan naton mag-repent, ngan ig-humble an aton kasingkasing adlaw-adlaw. Kapag adi na nga kita point ha aton life nga diri ko kailangan, waray man gud ako nahimo nga sala yana nga adlaw. I feel okay today. Malipayon ako. Delikado ito, bugto. Di ba? Now, han mga ginyakan ni Lord ha iya, Job knew he was beaten and there's no way he could argue his case with God. Waray na, maaram hiya. And there in the middle han iya pain, han iya suffering, gin-acknowledge niya nga, "Lord, you are really powerful and just." Ngan gin-admit niya an iya ignorance. Gin-admit niya nga, "Lord, I was wrong." Na-humble hiya. Naha-humble la kita ha presensya ni Lord. Kaya delikado ra ura an usa nga Kristiyano nga napaparayo ha presence ni Lord. Makuri ubos it kalugaringon. Kaya it is important that we have the environment of the presence of God. We are surrounded with godly people. We are surrounded han mga butang nga maaram ka na, "This will remind me of God." Amen ba? Bugto, ka-importante talaga niya ura. This realization, this revelation of God humbles Job. Na-humble hi Job. Ngan dida niya na-realize, bugto, nga an iya ginyinakan against God, an iya ginyinakan about kan Lord, they were all wrong. Kay ano, ha Isaiah chapter 55, it says, basahon naton, "For my thoughts are what? Not your thoughts. Neither are your ways are my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts." Can you say the word higher? Higher. Bugto, amo ito an ways ni Lord. Amo ito an wisdom ni Lord. Hataas. Diri naton kaya i-comprehend. Diri naton kaya maintindihan. So, nayakan ni Lord, "I know that you can do everything." I believe this is in connection han mga ginyakan ni Lord about creation. So, na-realize niya, "Lord, you can do everything and I can't do everything in my own." Di ba? Grabe an realization ni Job. So, ano an aton first point? In your suffering, there is what? Revelation of God. Now, what comes after having a revelation of God? Basahon naton an verse 5. "I had only heard about you before, but now I have seen you with my own eyes. I have only heard you before, but now I have seen you with my own eyes." Bugto, in your suffering, there is what? Encounter with God. There is encounter with God. Imagine an iya word, "Lord, hadto nababatian ko, like, I only have knowledge about you before. But now, I have seen you with my own eyes." Bugto, in your suffering, ano man it imo ginaagihan yana, whatever it is, bugto, there is an encounter with God. This is the best thing about our suffering. Kay ano, it is the perfect place nga magkamay-ada kita hin supernatural encounter with God, the living God. Hin-o yana an may problema? Ngatanan kita may problema. Hin-o yana an may durudako nga problema? Ay, madamo liwat. Hin-o yana an may utang? Ako, kadamo liwat. Damo naton mga problema, no? Bugto, whatever problems you have right now, it is the perfect place. Can you say the word perfect place or perfect circumstance to have a supernatural encounter with God or the living God? And this encounter made all the difference in the life of his servant. I'll give you an example. Nakilala kamo kan Jacob. Amen. Jacob had wrestled with God when he was alone. Nag-uusahan hiya. Nagkamay-ada hiya encounter kan Lord. Then from that moment nga nagkamay-ada encounter ha iya ngan hi Lord, everything changes sa iya kinabuhi. Hin-o pa? Hi Gideon. Gideon had an encounter with God when they were oppressed and was empty-handed. Di ba hi Gideon, hiya kuno an pinaka-less ha ira family, they were oppressed, han mga, han nagkuan ha ira, nag-conquer ha ira. Feeling niya, waray na hira hope. But the moment nga nakada hiya ito nga iya time han iya life, dida liwat niya na-encounter hi Lord. Who else? Si Prophet Elijah. Prophet Elijah encountered God in a mighty windstorm when he was running away for his life. Di ba? Do you remember the story of Prophet Elijah? And Peter, Peter encountered Jesus where? In the empty boat. And you know what, bugto? They all encountered God in the lowest point of their lives. In the most painful moment han ira kinabuhi. And after each encounter, they were all changed. They were all changed. Bugto, you know what? Sometimes, waray na nagbabag-o aton. Kasi waray na kita encounter kan Lord. Waray na growth. Waray na transformation. Waray na fruit. Di na na-level up an aton mga cell group. Kasi waray na encounter kan Lord. And if that happens to you, you should be desperate to have an encounter with God. Kontento ka na ba nga it imo cell group, madugangan usa, maibanan duha? Madugangan tulo, maibanan lima? Nag-grow an usa, an usa nagbaya liwat. Gin-uuyagan ka hit kaaway. Bugto, ig-analyze daw. What is happening in your life? In your cell group? Hin-o kaya an nagtatawa? An kaaway or hi Lord? Ngan kon ano an imo na-recognize, bugto, you have to realize nga maybe, Lord, kailangan na namon hi encounter ha imo. Diri na ini pwede nga sugad na la ini. Do you understand? Amen ba? Maybe kailangan na naton hi encounter ngada kan Lord. And this was true to Job. Before the encounter, ano niya ginyakan? Before hiya nagkamay-ada encounter kan Lord, what he knew about God was just a knowledge, a superficial knowledge about God. Pero the moment nga nagkamay-ada encounter kan Lord, han iya suffering, han iya pain, he experienced the realities of God. Sometimes we only experience the realities of God in our suffering. Kaya karasa. Karasa ngay-an nga may pinagdadaanan kita. Tama ba? Though sometimes, ano, we resist. Ano ba ini? We run away. Sometimes, nag-isolate kita. "Lord, I don't like this. I don't like hini nga klase nga problema." But you know what, bugto? This encounter brought him into a deeper level of relationship with God. Ano it imo relationship status yana kan Lord? May lalim ba? Siring pa ni Kuya Mikmik, may lalim na ba yan? Lumalalim ba? Or nagtitikaw, waray na gana? Bugto, diri aksidente kon ano nimo yana gindadara. It's not accident. May purpose ito hi Lord. Kay ano, when God wants to take you into a deeper level of intimacy, He will, ano? He will break you to meet you. Ang sarap, di ba? When God wants to take you into a deeper level of intimacy, He will break you to meet you. And as Christians, as believers, may mga experiences kita nga new. May mga experience kita nga, "Lord, used na ako han problema about kwarta, diri na ako affected." Pirmi na la ito. "Used na ako han problema nga sugad hini, used na ako ito tanan, Lord." Pero hi Lord, may gin-a-allow hiya ha aton life nga ini nga challenge, makakayakan ka, "Lord, this time, kailangan ko talaga mag-bow down ha imo. Kailangan ko talaga mag-seek ha imo." Because nadiri hi Lord nga as God, He is a relational being. Nadiri hi Lord nga an aton may-ada hiya knowledge la. Gusto ni Lord is an experience of His love, of His presence. Kay sometimes pag knowledge na la, ginbe-break kita utro ni Lord, "O anak, ano yung prayers, memorize ko na." Nak, maaram na ako han imo intro, han imo prayer. Maaram na ako, nak, han imo kuan, han imo middle han imo prayer, and the way you end your prayer. Gusto ni Lord bag-ohon ni Lord the way you pray. Because when you're in pain, when you're suffering, your prayer changes. Amen ba, bugto? Who agree with me? Amen, di ba? Nag-iiba, dalagan an imo prayer. Nag-iiba liwat an tono han imo prayer. Kay adto, Heavenly Father, Lord Jesus Christ, your presence. Pag may-ada ka pinagdadaanan, Lord, hallelujah, praise God. Kararasay na, Lord, dayawon ka, simbahon ka. Hin-o dinhi gusto mo bag-ohon it imo prayer? Oh, alams na. Iba ngay-an na la it imo mga pag-ampo, ano? Di ba? When God wants to take you into a deeper level of intimacy, ano nimo ni Lord? Intimacy. Di ba first goal mo ito yana nga year? To have intimate, what? Intimate relationship with God. Intimate relationship with God. Kailangan ni Lord i-break kita para ig-meet kita niya. Kaya Hosea 6, verse 6, it says, "I want you to show love, not offer sacrifices. I want you to know me more than I want burnt offerings." Ano karuyag sidngon nini? May-ada time ha aton life nga routine an aton pagkadto ha church, routine an aton pag-serve kan Lord, pero an aton relationship ngada kan Lord diri nag-grow. We keep coming back to church every Sunday, every Wednesday, every time we have our cell group, but waray na kita time personally ngada kan Lord. Waray na kita intimacy ngada kan Lord. Waray na kita seeking ngada kan Lord. I want you to show love, not offer sacrifices. I want you to what? To know me more than I want burnt offerings. Bugto, bangin guol ka na ura-ura. Damo na ura-ura nimo trabahoon. Damo na ura-ura nimo responsibilities. Nga nauli kita. Nga makuri na kita makayakan, "Thank you, Lord." Di ba, ha mga nagtatrabaho, praise God ha iyo life, adi la gihap kamo yana. An mga estudyante, damo an trabahoon. Praise God! Pero Lord, bahala na. Bisan damo an assignment, magsi-seek ako, magpe-pray ako. May pagkakaiba, bugto. I'm telling you this. Ungod ini, ha. Dako it pinagkaiba han nag-pray ka anay usa ka magtrabaho kaysa nag-assignment ka anay, nagtrabaho ka anay usa nag-pray. Naintindihan niyo? Kapag nag-pray ka before ka mag-assignment, before ka magtrabaho, at peace ka. Maaram ka kon ano imo unahon pagtrabaho, maaram ka kon ano imo paghimo. Pero unahon, nalilisan ka ngani. Kailangan ko ani unahon tanan kay deadline na ini. Bagan waray ka lugod nahuhuman. Kay di ka maaram kon aanhon. Di ba? Ungod iton diri. Ungod. Ungod iton hiya. So, nayakan ni Lord, "I want you to show love." To show love. Again, God is a relational being and He wants us to experience Him. Kay gusto Lord an ma-experience ta hiya, not just to have knowledge about Him. He long for our attention more than our sacrifices. Mayakan kita, Lord, I know nga na-express ko it akon love ha imo, kay adi ako ha church. Napakadi ako, may-ada ako ginhimo nga adi ha church. Pero pag waray na kita personal nga seeking ngada kan Lord, amo ini yakan ni Lord ha imo. Pero may kita adi ha church, ano, tas waray na kita seeking kan Lord. Every time nag-check kami journal, next week na la, kay akon journal yana nga week. Kuan la, an month of kuan, pira la ka bug-os. Di ba? Ano ni giyakan ni Lord ha imo, anak? I want you to show love, not sacrifices. I want you to know me. Bagan di mo na ako kilala, anak. Kilala mo na la ako according an imo maaram ha imo hunahuna. Di ba? Job's experience reminds us that the most powerful aspect of Job's encounter was not primarily what God said, but God's simple, loving, powerful presence that changed him most. Amo iton pinakadaupay nga experience ni Job. Diri an ginyakan ni Lord ha iya, but an iya encounter han presence ni Lord. Bugto, kapag waray na kita encountering an presence ni Lord, amo it nangyayari. Kauupay an message yana nga Sunday, pero nai-expire hiya dayon kinabuwasan. Pagka next Sunday, bagan waray na kita nabatian nga encouragement. Di ba? Pero an presence ngay ni Lord, na-encounter mo, alive ha imo, dara-dara mo bug-os nga semana, bug-os nga bul-an. Hin-o gusto ma-encounter mo otro hi Lord? O, guti na la. Ni kanina, duro damo adto. Titikaguti na la kita. Di ba? So, bugto, hini nga iya part han iya life ni Job, na-experience niya hi Lord, na-encounter niya hi Lord. Ngan usa ini nga akon mga realizations, ano, ha akon personal journal ko kasi ini anay. Dida ko na-realize, han nag-meditate ako ini nga word, that the price of our pain is the presence of God. Because they are meant to draw us closer to Him. Kaya ngay-an hi Lord, kapag ayaw niya nga mawara ka ha iya, gina-allow talaga niya an mga challenges. Gina-allow talaga ni Lord. Kasi, that's the only way nga mag-remain kita iya presence. The price of our pain is the presence of God. Ngan it says the same in the book of Psalms, chapter 34, verse 18, that the Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Bugto, yes, there is wisdom in pain. But when you will, kun diri mo dad-on an imo pain ngada kan Lord, diri ito maging wisdom by your own. You have to bring your sufferings, your pain to God, and He will turn your pains into wisdom. There is no pain, no wisdom. Kaya bugto, pain is necessary. Again, pain is necessary. Importante hiya, kailangan hiya naton. Because our pain, kapag aada ka pain, bugto, tigamni ini, it is a sign that God is bringing you to a place of encounter with Himself. Kaupay, di ba? Kaupay ngay-an an gusto ni Lord nga mangyari. Remember, bugto, that when God is breaking your heart, He is preparing you for a supernatural encounter of His presence. This was true han time nga nasakit adto hi Pastor for 1 year. For 1 year. You know what? Amo adto an akon experience han 1 year, Pastor, nga na-bedridden. Amo adto an time nga parang kausap ko hi Lord bisan hain ako. Ang sakit, pero ang sarap. You know, ito nga feeling. Ang sakit kasi kakukurit an pinagdadaan, pero ang sarap kasi an presensya ni Lord. Aada. And in times of pain, you know what? You know what? What makes you going? It's the presence of God. It's the presence of God. Kaya kun ano man yana, bugto, it imo gindadaanan, ano ni karuyag sidngon, God is preparing you for a supernatural encounter. Kaya ayaw kauriti an imo problema. Ayaw pagdalagan. Ayaw kahadluki. It is opportunity. Hin-o an aton best nga example ngadi? Hi Paul. Hi Paul, ano an ginhimo ni Lord ha iya? Before niya na-encounter hi Lord, ano an ginhimo ni Lord? Gin-blind anay hiya. Gin-allow ni Lord ha iya ito nga particular nga butang, ito nga diri maupay nga nangyari ha iya, and then nagkamay-ada encounter kan Lord. Amazing, di ba? Kaupay ngay-an ni Lord. And that is why, bugto, kauupay hit ginhimo ni Lord. May-ada na journal ha 2 Corinthians chapter 4. Na-realize ko talaga na pain is so powerful. Can you say the word powerful? Yes. Pain. Kay ano, it forces us to seek God like never before and be desperate for His presence. Aada ka, bugto, kung kailan ka nasasaktan, dun mo hinahanap nang hinahanap ang presence ni Lord. Di ba? It forces us to seek God like never before. It aton pains, it opens our spiritual senses and urges us to live in the spiritual realm. Sometimes kapag it aton faith, kuan na hiya, blur na hiya, di na kita nakaka-focus ngada kan Lord. Gina-awaken utro ni Lord an aton spiritual senses by allowing ha aton han sufferings. Di ba, pag aada ka problema, bagat gusto mo permi mag-worship kan Lord, gusto mo permi magbasa han Bible, gusto mo maghimo hin mga reflection, gusto mo isurat kon gaano Lord kaupay ha imo. Kasi pains has the ability to open our spiritual senses and urges us to live in the spiritual realm. Ginsisigurado naton nga diri kita magawas han balay nga waray kita mag-pray. Kay maaram kita that this day is a battle day. Kailangan I have the weapon. Amen? Pains awakens our spiritual dryness and complacency. Asya ito kaupay an aton mga suffering. Kasi pag complacent na kita, dry na kita ura-ura, kaya bugto, gusto mo hin growth? Gusto mo hin growth? Expect God to send you troubles. Expect God to send you pain. Diri kita mag-grow by just having the knowledge of the word. Diri la ito hiya enough. And this one, pains fuels our passion for the Lord. Nakilala kamo kan Apostle Peter, di ba? Hi Apostle Peter, he is known nga pinakapasaway nga disciple. Usa hiya nga aggressive nga disciple, di ba? Pero during han persecution, during han time nga they were hated, ano nangyayari kan Apostle Paul? Naging bold hiya pag-preach han Word of God. Nagkamay-ada hiya courage nga mag-serve kan Lord, mag-share han Word of God. It was after they went through persecution. Ngan the more nga may persecution, the more hiya nga naging madasig. An hin-o yana an gin-persecute? O, kulang na. You know what? Yana nga panahon, diri na gud masyado nga problema han mga Christian an persecution. Kay hinay-hinay na kita na-accept han mga tawo an pagiging born again Christian. Maaram kamo bugto, ano an number one nga problema yana han mga believers? An worldliness. An complacency. Amo na ito niya. Kulang na gud yana persecution. Maupay kon may-ada persecution otro. So, hi Apostle Peter, an iya persecution, an hatred han mga tawo ha iya, nag-fuel an iya passion. Nag-fuel an iya passion. Kaya, for us Christians, pains must fuel our passion for the Lord. Mas mai-in love la dapat kita kan Lord. Mas makikilala pa naton hi Lord. Tama ba? Dapat sugad. Now, finally, after having this encounter with the Lord, after na-encounter ni Job hi God, ano an nangyari ha iya? Basahon naton ha verse 6. "I take back everything I said, and I sit in dust and ashes to show my repentance." Ano nangyari han heart niya? Nagbag-o na an iya kasingkasing. Nagbag-o na. Iba na an iya mga words nga ginyakan, tikang han katikangan nga ginyakan about kan Lord. Yana, nayakan niya, "Lord, I take back everything I said, and I sit in dust and ashes to show my repentance." Bugto, the last point we have, in your suffering, there is a new heart from God. Hin-o an gusto han new heart? Amen? New heart. Have you been praying, "Lord, I need a new beginning. Lord, I want a new beginning. Lord, I want restoration." Bugto, if you want a new beginning, you need a new heart. If you want restoration, you need a new heart. And remember, only God can give that. Only Lord la. Only God. We need a new heart. Kasi sometimes, it aton kasingkasing, baga-baga hiya iton tauyon na nga kailangan limpyuhan. Mahugaw na, kailangan tanggalon an mga nakahugaw. Nahugawan na kita han mga resentment, anger, doubts, mga issues han life. So, diri na kita nag-grow, waray na changes. Kailangan naton new heart for a new beginning. Amen ba? Gusto mo ba iton? Kailangan ito naton. Now, if you like to ask God, "Lord, paano mo ini himuon? Paano mo kami igra-grant hin new heart?" Ano an himuon ni Lord? Yakan ni Job ngadi, "But He knows where I am going, and when He tests me, I will come out as pure as gold." God will use your affliction to purify your heart, to cleanse your heart, to change your heart. You know what? Job's encounter with the Lord ended with Job having a new heart. Kaya importante nga may revelation ni Lord, importante nga may encounter with the Lord. Kasi from that, there will be a new heart from God. Nagkamay-ada hin bag-o nga kasingkasing. Kasingkasing nga nag-repent. Kasingkasing nga nag-repent. Kasingkasing nga na-humble. Kasingkasing nga nakaka-recognize nga kon hin-o hi Lord. Di ba? Amo ini an aton gusto. We want a heart. We want a new heart. We want to be restored back to God. We want a new beginning from the Lord. But we need a new heart. Kailangan naton an bag-o nga kasingkasing. What it takes to have a new heart. What it takes to have a new heart. You know, bugto, like a gardener, in order for the gardener to grow a new seeds, there must be breaking in the ground. In order for the new seed to come, new life to come, there must be breaking in the ground. Kay ano? The breaking is necessary in order for the roots to go deeper. Kailangan an breaking ha ground para an roots maging deeper. Yeah. So, for those who wanted a new heart, you know what? It is the same. Kon gusto mo spiritual growth, gusto mo maturity, diri ito mangyayari, bugto, all night. Diri ito mangyayari by just, "Ay, i-journal ko niya." Dida, dida dayon, diri po, bugto. There must be breaking in the ground of your heart. There must be breaking in the ground of your heart because the breaking is necessary in order for the roots to grow. Kailangan tanggalon ni Lord ngada an mga stones. Kailangan tanggalon ni Lord an mga ugat-ugat, mga ugaton nga diri na hiya healthy. Amen? Kailangan i-break ni Lord an heart so that an seed nga igbubutang ni Lord, makakapaniguro hiya. Makakapaniguro hiya pagpadako. Di ba? Kami nakaka-relate kami kasi nag-uuma kami, parag-uma kami. Before kami nagtatanom, gina-make sure namon nga an aada tanan ha, an aada ito tanan nga amon taramnan. Waray bato, waray kahoy, waray ugat nga dagko. Kailangan matanggal ito nga tanan. And the only way to do that is kailangan hiya araduhon, kailangan hiya kiwahon. Para pagtanom na kon ano kailangan mo igtanom, ready hiya. Ready ka na ba? Bugto, kailangan na siguro ni Lord i-break an ground han aton heart kapag waray na growth, kapag waray na multiplication nga nangyayari, waray na discipleship nga nangyayari. Kailangan na siguro ni Lord i-break an ground han aton heart. Have you prayed for that? Nagpe-pray ka ba nga, "Lord, I want spiritual growth ha akon cell group. Lord, I want nga an akon cell group mag-multiply." Pero waray nangyayari. Maybe kailangan han breaking. Maybe kailangan han encounter ngada kan Lord. Amen? So why do we need a new heart? First, we need a new heart to bear fruit. We need a new heart to bear fruit. Kailangan naton bag-o nga kasingkasing to bear fruit. Ngan, para magkamay-ada kita hin new heart, God has to allow mga challenges sa aton kinabuhi. Ngan na-realize ko niya. Way back 2012, 2012, that was the time nga first time ko naka-experience an pinakamasakit nga challenge ha akon life. That was han akon tatay, na-hospital hiya, nag-50-50 hiya. As in, 1 year Christian ako adto nga time. 1 year Christian. Then, usa hiya nga pinakamakuri nga part, kay naeskwela pa ako, waray kami source han income, as in, empty. But that was the time liwat nga kari-real an akon experience kan Lord. And after that, ano an fruit niya? 2013, 3 months after that, ginpakatinan ni Pastor an Chosen Ones. Nga diri ko gini-expect nga mayakan ni Pastor, you have to raise leaders. Kakukulba hito. Imagine an standard, leaders, preachers, worship leaders, igre-raise hito nga cell group. Ngan ako nga waray kaaram-aram. Pero I thought, what I need to have a ministry is to have knowledge of God. Nga kailangan ko memory verse, kailangan ko damo nga journal. That was the way I thought God was preparing me for the ministry. Pero iba ngay-an way ni Lord. When God is preparing for a ministry, He is to break your heart. He is to break your life. And na-amaze ako ura-ura, Lord. Amo ngay-an ini an fruit han suffering. Because may new heart ka, na-humble ka, binabago ka ni Lord, ready ka to handle the ministry. The next, after pira ka years, Pastor was bedridden for 1 year. Maaram kamo an fruit? Nag-raise up hi Lord hin damo nga preachers. Di ba? Hala, grabe hi Lord. Di kita maaram, Lord. I was asking, Lord, Pastor is faithful. Hi Pastor, grabe hiya sold out ha imo, ngan kay ano hiya pa. Pero diri kita nakakaintindi that time. Pero dida na-realize na namon, kun waray Pastor kasakit, diri ma-rise up an mga preachers. Diri ma-rise up an mga nagpe-preach yana. Di ba? Dida an time nga nagkasakit hi Pastor, that was the time nga saraliwan kami hin Bible study, saraliwan kami han preaching, saraliwan kami han pag-lead didi ha church. And amazing, bugto. Kasi God was just preparing for the expansion of the church. Sometimes, ano, diri naton talaga maintindihan what God was trying to accomplish through our suffering. Kasi, an mga ways ni Lord, kasi naton ha aton la life. Pero para ngay-an liwat ha iba. Di ba? We need a new heart to bear fruit. Next, we need a new heart for growth. Bugto, it usa nga tanom, sometimes gintritrim ito hiya. Ginpapannguhaan han mga diri na maupay dida para mag-grow. Di ba, John chapter 15? An gardener, iya ginpo-prune an usa nga plant nga diri na nagro-grow. Ginpo-prune, maybe what you're going through right now, bugto, it is not a punishment. Maybe you are being pruned by the Lord. Ginpo-prune ka la ni Lord para mas mag-grow ka pa. Kasi maybe an aton kasingkasing kalos na ito niya. Kailangan pannguhaon na ito niya. And we need a new heart to deepen our relationship with the Lord. Baka wala nang lalim an aton relationship ngada kan Lord. Superficial na la iya aton worship kan Lord. So, yumakan ka ngani, "Lord, I love you," may laman ito. Dito, "I love you, Lord." Waray na ito lalim, di ba? Mag-worship kan Lord. "You are good." Pag may-ada ngani ito lalim, as in, aada ito an kusog, aada ito an force, aada ito an heart. Pero waray na ngani, "You are good." Ay mo na ba? Nag-worship mo talaga. Di ba? Bangin wala nang lalim. And we need a new heart to prepare us for the next chapter of our life. Ginpre-prepare kita. And in order for us to have a new heart, we need to let go of the old. We need to let go of those things nga diri healthy ha aton kasingkasing. We need to let go of resentment and forgiveness. We need to let go han mga sins, mga habits, han aton past. Kailangan naton ito tanan ig-let go para new life will come. Di ba? "It is no longer I who live, but Christ lives in me." If gusto naton, bugto, mas makita hi Lord ha aton, our old self have to die. We must crucify our fleshly desires. Galatians 5, nayakan ni Apostle Paul, We have to crucify. Sa may crucify, papasakitan mo gud imo flesh so that the life of Christ must be evident ha aton. Ba? So, may-ada ako nabasa nga usa nga author nga nayakan hiya, "The greatest and the most important purposes of God were accomplished in suffering." Ka-amazing ngay-an, ano, bugto? That's why, ano, it's amazing how God uses our suffering to make us better version of ourselves. And though sometimes we resist pain without knowing what God was trying to accomplish through it. Kay yana, damo la gihap it amon ginaagihan. Klase, iba-iba la nga klase. Habang na-level up ka ngada kan Lord, nag-iiniha ka ngada kan Lord, na-level up it imo problems and imo trials. Pero praise God, didi ko na-realize nga I want to find glory in my pain. I want to find glory in my suffering. I want to find the blessings out of this. You know, the best blessing, the best experience sa aton suffering, it is the very presence of God. The very presence ni Lord. Amen ba, mga bugto? Kaya, ha kinabuhi ni Job, ginkuha ni Lord an first blessing ha iya. Pero may ginsaliwan ni Lord. But before that, nagkamay-ada an encounter ngada kan Lord. From that, God's blessings is diri la han ano niya ginhatag. God's best are not in His gifts, but in His presence. God blesses us not just in what He gave, but in what He take away from us. Kay ano gintanggal ito ni Lord ha imo, maaram hi Lord, diri ito healthy para imo. Kay ano ka ginhaharayo ni Lord ha iya, maaram hi Lord, diri hiya healthy ha imo. And that's a blessing. May mga tawo hi Lord nga gintatanggal ha aton kinabuhi para igharani kita ha iya. May mga butang nga gintatanggal ni Lord ha aton kinabuhi para igharani kita ha iya. And I hope, bugto, you will realize that. Let's all stand. Ngan daop kita ngada kan Lord. Let us close our eyes, mga bugto. I don't know what makes you awake at night, ano, what burdens your heart, and what those tears are for. I don't know if you are experiencing major changes and challenges. But we may all learn from the life of Job that sometimes God will not answer all our whys, but sure enough, He is doing something good for you. And sometimes, bugto, when God wants to use your life, He has to break you first. When God wants to deepen His relationship with you, He will take away those things that you thought were best for you. Finally, know this. There is a great blessing in your suffering. A blessing that only the eyes of faith can see. Bugto, in your suffering, God's power will be revealed. In your suffering, you will encounter God in a supernatural way. And in your suffering, God is making a new heart for you. Let's all close our eyes. Yana, iyakan naton kan Lord, "Lord, I will turn my pains into praises." Lord, there are challenges that I know will take some time before ini maupay, before ini maayos. But while I am going through with this, God, assure me of your presence. Yana, Lord, I will not look for solutions. I want to encounter your presence, God. Lord, yana, Lord, I will stop longing for answers. Rather, I want to be desperate for more of you. Bugto, let's sing this song with all our hearts. Lord, be still my heart, O God. Still an akon kasingkasing yana ha imo presence. I want to worship you. I want to seek you. worship will change your perspective. Your worship will po pick who God is in your life. And your worship will give you confidence that whatever you're going through, God is above your situation. God is above the circumstances. God is in control what you're going through right now. So worship the Lord our God. Yes, Jesus. you.